Tsoom kwv tij phooj ywg los los, peb cov kwv tij Hmoob Thoj Ntxum Sub los yog kwv tij Hmoob Thoj Hmoob Lees na. Peb cov no ces yog Thoj Lees Txias, peb tseem txiav tauj zoo ib yam nkaus li Hmoob Lees na, los yog Hmoob Ntsuab na. Peb mas los txiav ua Hmoob Dawb lawm xwb, kev txiav tauj los yog ua sub lub cuaj hlis peb tseem txiav li no. Nej leej twg ho nyob rau lub teb chaws twg los yog pab Hmoob twg nyob rau qhov twg nej tseem ua ib yam li no ces sib nug moo na, sib nug moo saib kuv tus fev no ces sib nug moo no peb rov qab los sib nrhiav kwv nrhiav tij lawm. Peb pab no ces tseem txiav tauj zoo nkaus ib yam li cov Hmoob Ntsuab kuv tuaj mus rau sab Xam Tawb los yog Xam Nwam ntawd, ces sawv daws puav leej tseem txiav tauj los yog ua sub raws nraim ib yam li no na kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb pab ntawm no ces txij li peb sib nrhiav tau los txij xyoo 2010 los yog 2011 ntawd los peb sib nug los mus zuj zus ces sib nrhiav tau cov nyob rau Xam Tawb Xam Nwam los yog lwm lwm qhov ces puav leej yog los sib koom ces tam sim no nrhiav yog muaj yog 200 tawm khauj khua lawm na. Xam las peb cov Hmoob Thoj Lees Txias no na, vim rau qhov tias peb cov nyob kiag rau ntawm peb lub zos Phom Mos no xwb, txij xyoo 86, 85 rov qab rau hauv ces nyuam qhuav yog 30 tawm khauj khua xwb, tab sis los rau tam sim no ces peb cov pab pawg nyob kiag rau Phom Mos no xwb yog 70 tawm khauj khua, twb nce mus rau 80 khauj khua na. Ces sib npuaj rau lwm lwm qhov thiab ces nws ze rau 200 tawm khauj khua lawm. Vim rau qhov peb pab pawg no ces thaum sij hawm ua tsov ua rog ces tawg tsov tawg rog, ces ib txhia tawm los mus nyob rau Xam Nwam, ib txhia los mus nyob rau Xam Tawb, ib txhia ho tawm mus nyob rau sab Vias Cas, Luam Phab Npas, los yog lwm lwm qhov lawm na, peb tseem sib nug tsis tau txhua. Ces txij li peb muab sib nug sib nug ces nws kuj yog los muaj li 200 tawm khauj khua lawm, tab sis mas twb nug tsis tau txhua na kwv tij phooj ywg. Kuv pom lawv ib co nyob rau sab Thaib teb lawv kuj txiav tauj ib yam nkaus li peb no thiab, tab sis lawv hais tias lawv yog cov kwv tij neej tsa Hmoob dub no yom. Ces raws li hais mas peb cov no kuj tsis tau nug keeb kwm ntawm cov laus kiag tsuas hais tias yog peb txia ntawm Hmoob Lees los xwb no, tej zaum tsam puav kuj yog Hmoob dub los kuj tsis paub thiab na. Tab sis mas kuj tsis tau muab nug lub paum ntsis kom kawg kawg. Lawv thiab peb ces sib txiav tauj ib yam nkaus li, tab sis peb mas peb yog txiav rau lub cuaj hlis yuav luag tas, yog hnub 28 los yog 29 no ho. Lawv cov nyob rau sab Thaib mas lawv yog txiav rau hnub 25, 26 ntawd lawm, yog raws li kuv tau pom na ces.